Hello tout le monde, c'est Mathieu et on se retrouve pour Upvel avec Omnanon, vous savez, le couple que j'adore. D'ailleurs, petite info, ce week-end je me suis remis à Bad Buddy. Et oui, je suis à l'épisode 7 et franchement je me lasse jamais de ce boys love. Vraiment, comment vous dire, pour moi, hein, vous savez, c'est vraiment mon coup de cœur. Et voilà, il restera là. On y va, du coup. On est l'épisode 4. Alors, on répète, hein, parce que l'épisode 1, c'était avec les chiens. L'épisode 2, c'était avec la lutte. L'épisode 3, c'était... c'était quoi? Les sports nautiques, c'est ça. Et là, alors, j'ai vu l'image. J'ai vu la miniature de la vidéo. Ils sont en mode fusil, donc je sais pas si c'est un paintball, je sais pas si c'est, comme vous savez, les jeux un peu avec des armes et on doit tirer sur les gens, ça doit être un truc comme ça. Donc on va voir ça, et alors, je crois, j'ai cru voir des petites têtes qu'on connaît de Bad Buddy qui sont venues. Alors je suis pas sûre, on va voir, mais bon, on y va, let's go, allons-y. N'oublions pas de vous abonner à la chaîne et d'aimer cette vidéo et de commenter bien sûr. Et nous, c'est parti, let's go. Ah ouais, il est beau, il est beau. Eh oui, eh oui, bah oui qu'on les connaît. Et alors j'espère que Nanon va pas parler trop vite, c'est ça. Ouais, c'est comme une sorte de paintball. Je sais pas si vous avez déjà joué à ça, mais c'est cool comme jeu, vraiment bien. Et du coup, bah, c'est bien. Ouais. Homme qui est dans le hamac. นี่เป็นรายการที่ดีรายการที่ให้แขกรับเชิญมาเปิดรายการแทนผู้ดำเนินรายการที่คนหนึ่งเป็นบ้าคนหนึ่ง Et l'autre dort. Oh, il est beau. ต้อนรับเด็กและพร้อมครับผม On les connaît. รู้แค่ว่ากูต้องยิงมันอ่ะรู้แค่ว่ากูต้อง Tirer dessus. Boum, boum, boum. วันนี้พร้อมเด็กมารู้สึกยังไงบ้างครับกับรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็มีลูก Les plus populaires. บอกแล้วเมื่อคืน Ah, ทำไมนะไม่เตรียมปืนไม่เตรียมปืน c'est cool que ça marche bien. C'est bien, je suis content. ปืน Ah, il s'est réveillé, ça y est. รายการเราครับโอมณนนท์อัพเวลเนี่ยคือรายการที่จะเอาโอมณนนท์เนี่ยมาอัพเวลในทักษะด้านต่างๆแต่วันนี้พิเศษหน่อยก็เลยมีพวกคุณสองคนมาด้วยซึ่งคุณสองคนเป็นแขกรับเชิญแรกของรายการใช่เหรอ La prochaine fois, je crois que je regarderai d'abord à l'avance pour tout lire et comprendre. เจอแน่รูเต็มคอเลย เฮ้ยนี่เก่งซะแล้วกูถือปืนอยู่ Parce que là, des fois, ça va trop vite. โก้นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสนามบินกันที่นี่เดี๋ยวเราจะให้เขาแนะนำกันและสอนทักษะเบื้องต้นในการเล่นของเราในวันนี้เพื่อเราจะได้ไม่เกิดอันตราย Il est beau, hein. Il parle beaucoup, Nanon, c'est cool. Waouh. Ouais, on se croirait vraiment dans un terrain de ต guerre. อนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่โก้แล้วนะครับสวัสดีครับพี่โก้ Pican, ça n'a qu'à... ขอบมากครับผม ก็พี่โก้เป็นเจ้าของ Ça doit pas rigoler, hein. เปิดมากี่ปีแล้ว Pas du tout. 15 ปีนะครับผมเป็นกีฬาบีบีกันล้วนๆเลยครับ กฎการเล่นระเบียบการเล่นในการเล่นบีบีกันมีอย่างไรบ้างครับ อันดับแรกสำคัญสุดคือส่วนของใบหน้าก็รออย่างนี้ครับผมถ้าโดนไปครับอันตราย Nanon est très concentré. เต็มเลยครับ Très, très, très concentré. ตัวนี้เป็นสไนเปอร์ จะตึ๊บแล้วก็เล็งจากที่สุด ประมาณนั้นครับหรือเล่นจากแนวราบก็ได้ เขาเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมนอนให้ดู กองขึ้นมาไม่เห็นถ้าตามหลักลักษณะคือจะยิงได้เทียนลูกป่ะหรือว่า ครั้งละ1 นัดครับ ครั้งละ1 นัดเราเปลี่ยน แน่ Bien, bien. โมเดลมันใกล้เคียงกับปืนจริงครับพวกบีบีกันทุกอย่างมันมีระยะยิงของมัน C'est particulier, hein, quand même, comme activité, hein. จริงๆบีบีกันเรากำหนดที่ความแรงปืนเป็นหลักครับอย่างที่สนามเราไม่เกิน400 ฟุตต่อวินาทีความเร็วเพราะ1มันก็เซฟตัวผู้เล่นด้วยไม่ให้เจ็บจนเกินไปถ้าเจ็บจนมากๆความสนุกก็จะหายไป ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เป็นปืนอัดแก๊สหรือว่าปืนไฟฟ้า ถ้าปืนที่เราเล่นตัวนี้คือไฟฟ้า Sont électriques. ใส่โชว์เลยครับ Waouh, électrique. โอ้ยแต่พอดีเนี่ยเพื่อนผมเขาจริงๆเขาชอบเล่นบีบีกันมากแล้วเขาเอาปืนมาเดี๋ยวให้เขาโชว์ปืนมาสักหน่อย ปืนแรกของผมนะครับผมโชว์ปืนเล็กก่อน C'est un peu chaud quand même, hein. จอห์นวิกอันนี้ก็คิดเวกเตอร์ที่ อันนี้คิดเวกเตอร์ที่บอก อีกอันหนึ่งก็จะเป็น M4 En plus, je rappelle que ça réussit pas à homme les armes parce que il a failli se faire arrêter parce que justement il avait été dans une bagarre, hein, dans Bad Buddy, hein. แล้วเขาสามารถพกปืนพกไปได้ด้วย ผมให้
4-5ก็บอกได้เลยครับ แล้วมันมีกฎในการเล่นไหมครับว่าแบบพกแม็กไปได้กี่อันไปอะไรยังไงได้บ้างในสนาม พกเท่าไหร่ก็ได้1 นัดเท่านั้นครับเป็นตัวตัดสินกฎกติกาหลักๆของเราก็คือถ้าออกจากสนามทุกครั้งปืนอยู่ที่โหมดเซฟเสมอ ครับ หน้ากากถอดแม็กถอดเคลียร์ทุกอย่างหมดเวลาออกมาเคลียร์เซฟปืนแล้วก็เดินออกมาข้างนอกเวลาเราจะลงไปเล่นใส่หน้ากากถือปืนถือแมกกาซีนพร้อมเข้าไปข้างในแล้วค่อย C'est rigolo parce que quand il explique, อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการ il y a Nanon qui réagit. ตอนนี้เราได้ความรู้พื้นฐานกันเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวให้พี่โก้เข้าไปสอนพวกเราสอนยิงสอนหลบสอนฟุตเวิร์กสอนขยับร่างกาย โอเคได้ค ได้ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในสนามแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่โก้นะครับช่วยสอนเบื้องต้นว่าเราควรจะขยับตัวอะไรยังไง À bouger notre จับปืนแบบ corps. ไหนเล็งแบบไหน เมื่อเราเข้าในสนามแล้วแม็กเก็บต้องใส่เซฟเซมิออโต้เมื่ออีกด้านหนึ่งก็จะมีปุ่มสำหรับปลดเจ้าแมกกาซีนที่เราถือก็ดีเราใส่โค้งไว้ด้านหน้ารูป C'est un peu compliqué quand même, hein. เลยครับปัดแม็กนิดนึง Ça doit pas être facile, hein. ที่เหลือก็คือพร้อมยิงแล้ว En même temps, pour quelqu'un qui n'a jamais tiré d'arme, ต้องลองนะให้เพื่อนผมลองเอาเป้าไหนมึงเล็งเป้าไหนขวาบน alors j'ai pas compris ce qui est tiré vraiment en fait. J'ai pas compris en fait s'il y a c'est quoi en fait qui sort de l'arme. Je crois qu'il y a rien qui sort, hein. Oh Nanon. มันมีวิธีการเดินไหมหรือว่าก็ฟรีสไตล์เลย ฟรีสไตล์ก็ได้ แต่ถ้าเราจะทำเป็น แผน แผนก็ได้ครับและสำคัญคือการเล่นให้รีแลกซ์ที่สุดก็คือใช้เสียงเยอะๆกับจากการซ้อมยิงของ4 หนุ่มเมื่อกี้ครับ ต้องบอกเลยครับไม่ธรรมดา ใครดูมีทรงสุดฮะ เน่ ตัวเต้ ไม่ใช่แค่มีทรง ทำไมฮะ มีอาวุธเป็นของตัวเองด้วย บอกเลยทุกวันนี้ไม่นอนกอดหมอนะนอนกอดปืนนะ Non, avec ses fusils. Mon ไม่ Dieu. อ๋อเขาอาจจะเป็นการหลบฟอร์มให้ลึกๆหน่อยนะ น้องเขาไม่ค่อยชินครับปกติไม่ลงมือเองเดี๋ยวเจอในมิชชั่นดีกว่า ซึ่งตอนนี้คุณจะโผล่เลยไหมฮะมิชชั่นกระดาษสีน้ำตาล Ils se sont habillés en mode camouflage, hein. Ah, c'est les missions. Alors, มิชชั่นแรกนะครับ mission améliorer votre précision. แม่นยำมาท้าอมนนท์ Ah, mais maintenant, choisis leur partenaire entre Drake et Prom. Ok. ร่วมทีมตนเองและจะแบ่งการเก็บแต้มตามทางดังนี้นะครับ Station suivante. Chez vous derrière le bunker. Les temps les plus rapides. Ok. Je ne comprends pas les règles. Le pauvre homme. Oh, il comprend pas les règles. Mais en même temps, franchement, c'est chaud quand même. Parce que en même temps, il faut maîtriser l'arme. Et en même temps, tu as toutes les missions à faire. Si en plus, tu n'as jamais fait. Par contre, je suis surprise. En fait, il n'y a pas de peinture qui sort. Il n'y a rien. C'est bizarre. C'est bizarre. จริงแล้วคือกองทัพมันไม่ได้เดินด้วยมือด้วยขาอย่างเดียว ทำไม กองทัพเดินด้วยท้อง เฮ้ยบ้าบอจริงไหมเนี่ย เรามีลูกค้า เฮ้ยไม่เราจะรู้ลูกค้าเรามีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนดีกว่านี่เลยยูโร Ah bah oui, ils sont obligés un petit peu hein, de faire de la pub. Hein. On le sait, hein. Parce que c'est ça qui produit, on va dire, leur émission. Hein. On avait vu avec les téléphones, les petits trucs, voilà. ช็อกโกพายบอกเลยนะครับพายนุ่มๆนะครับอร่อยชุ่มช็อกโกแลตเอาที่บ้านทุกครั้งที่ผมดูการ์ตูนตอนเช้า Mais j'ai l'impression que quand même c'est Nanon qui parle plus en fait, qui prend les choses. เรื่องตอนเด็กเนี่ยจริงๆอ่ะกูชอบกินมากเลยรู้ไหม C'est l'impression que ça donne en tout cas. คนชอบ Voilà. มัชเมลโล่อยู่แล้ว ชิ้นเดียวอยู่ท้องครับผม อันนี้มันหอมนุ่มมากเลยพี่ อร่อย Il est pas très à l'aise, homme, dans sa tenue, on dirait. Je sais pas. กินหมดแล้วคนแรกเฮ้ยขอบคุณมากครับหอมนุ่มช็อกโกแลตเต็มคำเลยครับ Et pour ça il faut aimer le chocolat. Oh! แต่เขาบอกว่าหลังจากหมดชิ้นนี้ผมว่าเราต้องเริ่มเข้ามิชชั่นกันได้แล้วเพราะว่าภารกิจแรกเรามิชชั่นแรกกันเลยแบบพี่บี้สุกิจหน้าบันนาวครับผมหน้าบันนาวครับผม Vous voyez, on voit plus Nanon hein, quand même. Hein. On dirait que c'est lui qui prend un peu les devants. แล้วตอนนี้นะครับมิชชั่นแรกเรากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับอย่างที่ Notre première mission, les règles sont que Monsieur Prom a lu le brave. ที่ Les premières bases de tir sur les canettes. Ok, ça va. Deuxième base de tir sur les ballons. L'équipe adverse peut se défendre. กันได้เหมือนในหนังนั่นคือเอ้ยมึงยิงคุ้มกันนู่นหน่อยซึ่งเราจะเริ่มกันอย่างไรดีครับ Comment commencer ฮะ J'adore. โอเคได้พอได้ Mais je pense qu'ils sont joueurs aussi. Et ça, c'est bien. Mais on le sait hein, qu'ils sont joueurs. Hein.
ผมเห็นแล้วว่าไอเนี่ยมันเอาดำแน่เพราะพวกผมชอบออกขาวแม่งก็ดำคู่เป็นไงสุดท้ายคนไม่ได้คิดอะไรก็ได้ไป Ah ah, Nanon. Bon, bien sûr, c'est plein de petits cœurs, hein, vous savez, hein. Drake et Prom, voilà. Et nous, on connaît très bien Drake, hein. Et oui, on l'a vu dans plusieurs boys love, notamment Bad Buddy, mais aussi Together. ฝั่งนู้นพร้อมไหม พร้อมครับ Et ils ont des casques. ได้ครับได้มึงเจอกูได้กูมา Donc il y a l'équipe verte et l'équipe rouge. Mais vous voyez, donc il y a des choses. เฮ้ยเอาเรื่อง Ben oui, il y a des choses. Mais qu'est-ce qui sort de ces armes, je sais pas. Ah, ok, j'ai compris. En fait, ils ont des ballons accrochés et ils doivent les exploser. Mais il faut pas qu'ils tirent sur eux. Mais je pense que ça doit être des petites fléchettes ou... Non, quand même pas des fléchettes, c'est dangereux les fléchettes. Des balles. C'est ça. C'est des balles. Vous savez, des petites balles rondes, des billes. Voilà. C'est ça. C'est ça, c'est des billes. Et l'équipe rouge a encore un ballon, hein. Et par contre, l'équipe de Nanon, ils ont plus de ballon. Et il reste un ballon. C'est Drake. Ah, il reste plus qu'un ballon. C'est l'équipe de hommes. Ah, ça y est. เจ็บไหมครับน้องชายโอ้ยเจ็บคนนั้นน่ะ Quel tireur d'élite. J'ai visé tes mains. รู้สึกเจ็บ กูไม่รู้สึกอะไรเลยวะเพราะกูไม่โดนเลยมึงไม่ออกมาเลยกูเห็นแต่เด็กยิง เก่งนะ Il a pas bougé, il est resté dans le bunker. ทีมกูอยู่วิ่งเข้าไปนู่นแล้วมึงสองคนก็ยิงลุงกูอยู่มึงออกมา Sortez de là. หลายรอบแล้วเอามือออกมา Franchement, les épreuves qu'ils font, c'est pas... C'est des sacrées épreuves, hein. ว่าไม่จะบอกกูเลยบอกทีมกูดีกว่าก็อย่างที่เห็นกันเมื่อกี้แล้วตอนนี้เราสองคนก็มีแผนใหม่ Nouvelle stratégie. เราจะยังไม่รีบยิงลูกโป่งฝั่งนู้นทำเวลาไว้นานมายิงคนก่อน โดยเฉพาะน้องพร้อมอ่ะสุดจันนะไม่ต้องไปบอกน้องนะ แล้วยิง Oh non. ไม่มีไรแล้วอย่ายุ่งเลยเฮ้ยเอาละมึงพกนะนนท์มึงพกนะ Ah. โอ้ยเล็งไม่ได้เลยว่ะเด็ก Ah, ok, j'ai compris. Alors, en fait, stop, je mets juste sur pause. Première manche, en fait, c'était l'équipe rouge qui avait les ballons, d'accord? Et l'équipe verte devait tirer sur les cibles, c'est ça, et après exploser les ballons. C'est ça, en mouvement, parce qu'ils doivent se bouger. Donc, du coup, finalement, ils ont réussi, puisque finalement, le dernier ballon, c'était le ballon de Drake, et le ballon de Drake a explosé. Maintenant, on passe à l'équipe rouge. Donc, c'est l'équipe verte qui a les ballons. L'équipe rouge doit passer toutes les épreuves avant d'arriver au ballon. C'est ça. C'est bon, je comprends. Il a fallu du temps, mais ça y est, c'est bon. Je pensais qu'ils avaient tous les deux, en fait, des ballons. Mais en fait, non. C'est chacun son tour. Et je pense que c'est des billes. Voilà. Et ils passent d'épreuve en épreuve. C'est ça, et il faut tirer depuis le bunker. Donc on va voir. Oh mince, tout de suite. Wow. ไม่ยิงคนมันโลภ Il reste un ballon ou pas? Ouais, je crois qu'il reste un ballon. Oui, il reste un ballon. Celui de Prom. Celui de Nanon, il a été explosé. Celui de Nanon, il est fini. Mais il reste encore sur le de Prom. Et je crois que c'est des billes. Et c'est ça, et Nanon disait tout à l'heure pourquoi t'es resté dans ton bunker. Parce que du coup j'arrivais pas en fait à tirer, c'est ça. Ça y est.
Ils ont gagné. Je crois qu'ils ont été plus rapides, les rouges. พลังงานเต็ม ที่ ที่ พลังงานเยอะสนุกมากสะใจมากสนุกอยู่คนเดียวครับคนอื่นจะโดนกดอย่างเดียว ไม่แม่นเกินเนี่ย สนุกไก่พร้อมเวลามันโดนยิง ไม่พอแม่งกระโดดยุ่งให้พี่ๆสนุกไง ประกาศผู้ชนะกันเลย C'est l'équipe rouge, non? L'équipe verte a terminé en 3,37. Ok. Ok, bien. Mais je pense que les rouges étaient plus rapides. และทีมของทีมโอมและคุณเบสนะครับ Ils étaient plus rapides. En 2,17. Ben oui. Donc c'est l'équipe rouge qui a gagné. Ok. Mais ça se voyait, ils étaient beaucoup plus rapides. เป็นผู้ชนะแต่มันยังไม่ Mais c'est pas fini. ครับผม Alors, deuxième. มิชชั่น2นะครับ Ah non, sont divisés en équipes de 2-2. Ok. พร้อมติดลูกโป่ง Chaque joueur aura 2 ballons attachés à eux. Chaque équipe également un captif. Oh! Réussissez de ramener leur captif à leur base. Et manger tous les... Mon Dieu. เป็นฝ่ายชนะไปหากลูกโป่งทีมไหนแตกหมดก่อนจะเป็นอันสิ้นสุด Le jeu est terminé. แต่ว่าทีมที่ชนะนะครับเดี๋ยวเราจะมีอะไรที่ On aura des objets supplémentaires. ก็คือมิช อ่าฮะ ก่อนจะเริ่มเกมขอเชิญคุณรู้จักกันเป็นกัน Rencontrons les captifs. ไว้เริ่มนี่คือเจ้าหญิงแข Ce sont des princes, des princesses que vous devez sauver de l'équipe adverse. มีอะไรอยากจะบอก Moi, je veux bien être sauvé par Danone. Hein. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรอยากบอกคุณกันของคุณนะ ช่วยตัวเองช่วยตัวเอง ผู้แพ้ของมิชชั่นนี้แน่นอนครับมีบทลงโทษนะครับ Ah, la punition. ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมตัวได้เลยครับ จัดไปครับ แต่ละท่านเดินมาสวนแป๊บ Ok. Donc on est... Ah, ils ont changé. Drake est avec Homme maintenant. Et Kwan est avec Nanon. เดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่แถวนี้กันตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นที่เปิด Du coup, ils seront jamais en fait ensemble parce que comme ils sont l'un contre l'autre, ชายไปเอาตัวประกันมา donc du coup ils jouent pas ensemble. ผมกับคุณพงษ์นั่นแหละที่เข้ากันอยู่แล้ว Alors. Je sais pas qui va l'emporter là. Hein. Ok, donc ils ont pris leur... Mais alors j'ai pas l'impression que Nanon il fasse grand chose. C'est bizarre. Ça doit être sportif quand même comme tout. Oh là là, ils doivent manger le plus de trucs possible. และในรอบนี้ทีมสีแดงเป็นฝ่าย Bah oui, l'équipe verte c'était pas ça, hein. Bon allez, round 2. Pas très fort. รอบที่สองแล้วอย่างที่ผมสัญญาที่คุณไว้ผมต้องให้ทีมพิเศษซึ่ง ให้ผม เฮ้ย ไป จริงปะเนี่ย เลย อันนี้เอาซ่อมเลยได้ปะซ่อมไม่ได้อะ ต้องติดอ่ะเดี๋ยวทีละคนแล้วกันใครก่อนก็ได้เจอใครก็ไปแต่เราอยู่ด้วยกันไว้ก่อนไอเดย์เก่งมากเลยนะถ้าสมมติว่าเราตัดไปก่อนเพราะว่าไอเดย์มันมีแค่ปืนพกใช่ป่ะไอโอมันมีปืนกลเราเก็บทุกคนใครก็ได้แล้วเราค่อยมาเก็บเนี่ยต้นการหมดแล้วเดี๋ยวช่วยเราเล่าเลยเฮ้ยครับเอาไปยัง Bon, on va voir, hein, mais je pense que l'équipe verte, ils sont pas très forts au final. Je suis dégoûtée parce que Nanon, au final, il est pas très fort. Hein. Ah, il est plus de... Oh, encore un ballon, mince. Oh. Je rappelle qu'ils vont gagner l'équipe verte. Hein. Ah ouais, tout est en train de tout descendre. Mince. มานี่เลยมานี่เลย Et l'équipe rouge, il n'y a aucun ballon éclaté. Hein. Je sais pas si vous voyez. Hein. Ah. Oh, bon bah ils ont gagné encore. Mais ils sont super forts. Mais en même temps, Drake est très fort. ไอ้โคตรแม่นเลยกูเลยขานะแม่นจัดเลย Oh là là, les pauvres qui doivent manger tout ce chocolat là à chaque fois. Ils sont super forts, c'est vrai. และผู้ชนะในมิชชั่นคือทีมโอมกับเบส
Bah oui. Ils sont pas très forts. ต้องขอบคุณ Nanon. อาจารย์เดกนะครับ Ouais, mais Drake, il est fort, on dirait. Hein. มีฝีมือฝากน้องผมไปฝึกนะฝากน้องผมไปฝึกนะคือน้องผมจะมีสกิลอะไรที่ไม่รู้บ้างน้องมีแล้ว น้องใจเขาสู้ใจเขาได้เขาวิ่งไม่สู้เลยปากปืนจ่อหน้ายังสู้แพ้อะไรครับ สุดใจครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีแมตช์ให้แก้เป็นสิบแน่นอนว่าพวกคุณแพ้พวกคุณโดนทำโทษนะครับ Vous avez perdu. ตัวช่วยให้ผู้แพ้เพิ่มเนื่องจากพวกคุณเก่ง โอ้ my god เฮ้ยก็มาดิก็มาดิ มิชชั่นใหญ่พวกคุณชนะฝั่งนี้โดนโทษ Et ils sont ถ้าพร้อม finis. แล้วแบบแห่งศักดิ์ศรีแบบสุดท้ายไปเตรียมตัวครับ Ah, donc ils ont en fait quelqu'un en plus dans leur équipe. Les Verts. Qui, j'espère, sera meilleur. Parce que là, pour l'instant, Nanon et Prone, ils sont vraiment pas forts. Hein. Alors, vous voyez, déjà, un ballon éclaté. 2 ballons, mon Dieu. Ah mince, 3. Ah, ils sont pas forts du tout. Et les rouges, non, ils ont aucun ballon éclaté pour les rouges, hein, pour l'instant. Oh, Nanon, mon Dieu, il a encore ses ballons, Nanon. Ouais, donc ça c'est bien. Ah, il récupère. La fille, c'est bien. Allez. Oh non. เป็นเรามาดูกันก่อนไหม Nanon a eu un ballon éclaté. Oh, oh, fini pour Nanon. ไม่คือผมอะถึงปืนกลเดินใส่นะไม่กลัวแกเดินใส่กับผมวิ่งหนี Et oui, comme Ron n'a plus de ballon, du coup, c'est fini pour lui. Donc il y a encore les rouges qui ont gagné. โก้วันนี้ เห็นหนุ่มๆเล่นวันนี้รู้สึกว่าอยากกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึงตัวจี๊ดเลยครับผมตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ด Il est vraiment bon, hein, Drake. Hein. Ah ouais, il est vraiment bon. จังหวะดีมาก Et je pense que si Nanon était avec Drake, je pense peut-être qu'il aurait pu avoir plus de เสร็จ chance. รายการโอมอนอัพเวลนะครับเราก็ต้องให้อาจารย์ให้คะแนนซะหน่อยดีกว่า ถ้าต้องยอมรับจริงๆวันนี้ Tu es sûr de เขา ça? สดจริงครับสดจริง Ah oui. สนุกมันเร็วทุกอย่างมาครบครับเอาไปเลยครับ10คะแนน Un 10 sur 10 pour l'équipe rouge. Donc, homme. 12คะแนนที่ผมได้มาเป็น10ผมยกให้เด็ก สำหรับสีเขียวก็ไม่น้อยหน้านะครับถือว่าสนุกและสู้ไปด้วยกัน Mais ได้ดี c'était pas ça. 8. Bon. Ben c'est... Voilà. Hein? C'était un peu à prévoir vu comment ça se passait. Hein. เรามาถามเราเองผมว่าเราจะถามเด็กผมรู้สึกว่าไม่ต้องถามดีกว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีอะไรเพิ่มมาแล้วคุณโอครับคุณรู้สึกว่าคุณได้สกิลอะไรบ้างครับในวันนี้ครับได้สกิลทนแสงแดดครับแล้วก็ได้สกิล พอได้ลงสนามจริงก็รู้ว่าควรจะยิงยังไงเลงประมาณไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้แล้วก็ได้ทดลองรู้ครับเป็นไงครับน้องพร้อมครับน้องพร้อมไม่ได้รับความเจ็บปวดต่างๆ À connaître la douleur. ไม่ได้เจ็บมานาน แล้วดูได้แล้วบ้างวันนี้ รู้สึกว่ากับปืนเมื่อเราสัมผัสแล้วรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอย่างหนึงที่ต้องขอบคุณพี่โก้มากเลยนะครับที่วันนี้ได้มาสอนแล้วก็ครับที่มาร่วมเล่นกับเราด้วยคุณเด็กเป็นไงวันนี้ ตอนแรกคิดว่าเพื่อนแบบเจอแล้วจะวิ่งหนีอะไรเงี้ยปรากฏว่าเพื่อนใจกันทุกคนบุกอุ้ยเขาใส่เลยเนี่ยพอลงไปไม่หนีวันนี้ก็ต้องขอบคุณยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต เย้ เราชนะเรามาฉลองกันด้วยยูโรช็อกโกพายกันหน่อย อะไรชนหน่อยชนหน่อย Il y a la punition hein, aussi à la fin, hein, quand il y en a un qui แบบ perd. เป็นเกลือก็เยอะ พายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต มันจะวิ่งกันทั้งวันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ J'adore le regard de Nanon. และเช่นเคยนะครับโอมนอตอัพเวลนะครับผมทุกวันจันทร์เว้นจันทร์นะครับ Toutes les 2 semaines. Et ไป oui. นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับว่า Donc, โอมนะครับจะไปอัพเวลกัน encore ที่ une ไหน fois ต่อ attendre. นะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้เราจะปิดไปด้วยบทลงโทษของทีม À la punition. Et oui. อะไรอ่ะ เฮ้ยพันตัว เนื่องจากวันนี้เราเป็นทีมนะแสดงว่าคุณแพ้ทางตัวเราเลยมีชุดให้คุณทางตัว อ่าฮะ Hein. เพื่อเลยแต่งหน้าให้ด้วย ได้เลยครับ โอเค Avec พร้อ plaisir. มที่กลัวน้องจะร้อนเกินอ่ะขอเสียเก่งก่อนก็ได้ มันน่าจะติดเบรกกันไปเดี๋ยวเราจะปิดท้ายรายการโอมนอตอัพเวลเทปนี้ไปด้วยบทลงโทษของทีมผู้แพ้นะครับผมวันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ Oh. Oh. Mon Dieu, mais tout le visage, le pauvre. Le pauvre. ช็อกโกพายนะครับ Le pauvre. ช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับข้างในของไอศครีมอร่อย
Ils se sont lâchés, hein. Franchement, je pense qu'ils se sont lâchés. Hein. Bon, il fait la pub, bien sûr. Mais parce que sans les pubs, ils pourraient pas financer, je pense, les sponsors, du coup. Donc c'est pour ça. Je crois qu'il y a des petits bonus, donc on va voir. Mais ouais, non, c'était sympa. Alors, c'est celui que j'ai moins aimé, je crois. ปกติไม่มีสคริปต์ที่พวกมึงได้อ่านสคริปต์กันอ่ะถือว่าคุณมากๆมึงรู้ไว้ตามเทปก่อนมึงไม่เคยได้อ่านสคริปต์เลยกูรู้เองตลอดแล้วเดี๋ยวเขาจะมีแบบอยู่ดีเราทำไปเราเรียนไปสักพักก็จะมียื่นมามิชชั่นถ้าสมมติว่าใครแพ้จะมีบทลงโทษอย่างล่าสุดเล่นโฟร์บอร์ดโดนแช่ Ça, c'était bien le surf. J'ai beaucoup aimé. ล่าสุดแขนนี่คือแขนไม่ต่อกันนะเพราะว่ามันแข็งเกินไปแล้วมันต้องตัดทิ้งเลยแขนแขน Oh, ça y est, c'est fini. Ah non, c'était bien, c'était bien. Mais c'est vrai que c'est celui que j'ai le moins aimé. Vraiment. Bah, notamment parce que... Peut-être parce qu'il y a des armes. Donc voilà. Après, je pense que c'est pas que ça. J'ai trouvé moins ensemble. Vous voyez, ils avaient moins de complicité comme avant, par exemple, où ils étaient vraiment que tous les deux en même temps avant. Et du coup, ils faisaient des choses... plus de tactile, plus de tout ça. Et là, il y avait un peu moins. Donc bon... On va voir, peut-être le prochain sera mieux, l'épisode 5, on va voir. Mais c'était toujours aussi bien de pouvoir les retrouver, donc ça c'est cool. Et donc du coup, voilà. Mais j'espère que vous avez passé un moment sympa quand même avec moi. Et c'était rigolo de revoir Drake, et ça c'était bien, parce que moi je l'aime beaucoup au final. Et donc du coup, bah, c'est cool. Donc voilà. Et Danone, bah, toujours Danone, hein. Ça c'est clair et net, donc il change pas, c'est toujours le même. Et c'est bien parce qu'il a beaucoup plus de place, je trouve, en tout cas dans cet épisode, c'est celui qui parle le plus. Je sais pas si vous avez remarqué, et voilà. Bon, ben on finit sur ça, et puis nous on se dit à très vite pour d'autres vidéos, et puis plein de bisous, portez-vous bien. Ciao, ciao. Bisous.